Alai songono le Namang ulahon ni. idu benai dokon hacit roh hadang dapok jabar jagal umaci tado dang dapok jabar hata. Oh. Jadi bolo diulang nomor hadohonan dang adong di pasaha tu iba ibarat na palati kilau maka tahu sakababa ahana di rohani ba. Bime tong nagebeciknya roha. Alana mula kana no marungu tunggu don. Ba itu tong na perlu dipahami kan ahado di zaman nuaingon na bui sirubaon nangit ay mulu mularong alasan mendokon badang na marada timulin na kan ay kan mulu budaya kan kun mengikuti zaman do mulu mengikuti zaman kan hancur do budaya Esa betul na bolu binereng pe mulu ni huto may berakna songo nomor 3M manang nomor 2M mulai berakna di partungku raja binereng berakna pihak ni bawa managai bulahan amak martungku raja magwarni rupani kan jadi mulu pihak buru berarti Maria Raja. Alena buru pihak buru do na bulahan amak. Berarti halki martungku raja. Kita pihak ni bawa gaya Maria Raja. Songo ni parpiana kan. Jadi mulu ni bawa itu tok sonari busi. Songo parhatai pe halaki pe ngabu usan liling-liling.